Kolikatai bere bere. Hello guys, na·simang sakantikon rimchaksoamo. Indimina ian anga da·o na·simangna ge·sa video ra·bajokmo, ian viral ong·enggipa videoko na·simangna anga ra·baamo. Maina inoba ian Easter mande an·chingni kusi ong·e name tom·tome maninagipao bikpile uan churing chupeke manigipako na·simangna anga ia viral ong·enggipa videoko ra·baamo. Maina ian dake dakgipa me·chikrang, indakgipa nomilrangmo, indakgipa panterang, maina indake ringe cha·e indake kal·grikamo. Bilongen nina misila mitchignigipa ong·amo, an·ching A·chik jatrangna bilongen nidikaha aro namen kratcha·ani bisongni ma·gipa pagipana aro bisongni atchu ambirangna bilongen kratcha·ani bilongen ong·ahamo. Bilongen angaba nina a·sikjaha. Misiljola ia kattarangko, ia inde dakgiparangko nikiminamo. Indake kal·grika, indake sel·bakgija dake dakarangko nikiminamo. Bilongen ia inde dakgiparang, bilongen an·ching A·chik jatko ong·siatgipa ong·amo, ia indakgipa me·chikrangan, indakgipa panteranganmo. Bilongen an·chingna kratcha·aniko misilgniko ra·baamo. Ian Kolikatai bere bere.